Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kami, yaitu Rahmat Sehat. Ini kami akan membagikan manfaat dari jeruk nipis campur dengan kecap. Nah, ini buat apa? Yaitu buat batuk yang berkepanjangan. Nah, bisa kita siapkan jeruk nipis 3 biji. Nah, jeruk nipis ini kita belah. Ini caranya kita peras. Ini baik sekali buat segala umur, anak-anak kecil batuk dengan mudah pakai jeruk nipis, kasih kecap. Bijinya kita ambil, dengan cara yang mudah dan praktis. Bagi yang mengalami batuk yang berkepanjangan, udah minum mungkin obat batuk dari dokter ataupun warung, kalau kurang cocok bisa pakai dengan jeruk nipis dicampur dengan kecap. Cara ini mudah dan praktis, tapi khasiatnya luar biasa. Kita kasih kecap yang udah kami siapkan. Bagi yang nggak mengalami batuk, sekedar untuk menjaga tenggorokan, perut, juga menjaga kebugaran, bisa konsumsi. Sebulan sekali boleh, 2 minggu sekali boleh. Ini bisa juga bantu buat antisipasi batuk ginjal. Oke, alhamdulillah udah siap. Bagi yang nggak mengalami batuk, insya Allah ini bisa kami minum. Nikmat sekali. Alhamdulillah, semoga bermanfaat buat yang lain. Rasanya asam, manis, enak deh. Keluar langsung keringat, rasanya keringat keluar hangat. Ini bagi yang mengalami batuk, bisa sehari 2 kali 3 kali. Disiapin aja jeruk nipis sama kecap sesuai selera. Mau 1 sendok boleh, 2 sendok boleh, 3 sendok boleh, dengan jeruk nipis 3 biji. Sekian yang kami bagikan, semoga bermanfaat. Sehat selalu di channel Rahmat Sehat. Sekian dan terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.